Jadi, insya Allah, kali nyoe geutanyoe harus tameusaboh droe teuh. Harus tameusaboh droe teuh demi kepentingan nasional bansa Aceh. Kon demi keu pruet pribadi geutanyoe. Jadi, alhamdulillah, beureukat rahmat Tuhan nyang ka geubri lé geutanyoe keu geutanyoe uroe nyoe nyang cukup meulimpah. Rahmat Tuhan nyang cukup terbesar untuk bansa Aceh uroe nyoe adalah rahmat perdamaian, syedara meutuah. Jadi, rahmat perdamaian nyan memang harus tajaga perdamaian. Geutanyoe akan tapiléh calon peumimpin geutanyoe, yaitu calon gubernur dan wakil gubernur. Jadi, tapiléhlah calon peumimpin geutanyoe nyang mampu, nyang mampu geuatô nanggroe geutanyoe. Calon wakil gubernur nyang tepat untuk mendampingi Mualem, na kheueh Fathullah atau Dek Fat. Alhamdulillah, Dek Fat secara usia masih muda. Kemudian secara pikiran pih mantong energik. Alhamdulillah, Dek Fat na peungalaman dua boh periode geuduek bak DPR RI. Jadi, dengan pengalaman nyang dimiliki lé gobnyan, lôn rasa sangat layak dan mampu gobnyan geuatô nanggroe Aceh nyoe untuk nyang leubeh gét, nyang leubeh jroh keu geutanyoe. Óh lheueh nyan, nyang leubeh peunteng dari Dek Fat nyoe, koneksi gobnyan deungon presiden terpilih nyoe meukontak langsung, wahai syedara meutuah. Kru seumangat! Kru seumangat! Kru seumangat! Jadi, syedara-syedara lôn ureuëng Aceh. Jadi, insya Allah, kali nyoe geutanyoe harus tameusaboh droe teuh. Harus tameusaboh droe teuh demi kepentingan nasional bansa Aceh. Kon demi keu pruet pribadi geutanyoe. Jadi, alhamdulillah, beureukat rahmat Tuhan nyang ka geubri lé geutanyoe keu geutanyoe uroe nyoe nyang cukup meulimpah. Rahmat Tuhan nyang cukup terbesar untuk bansa Aceh uroe nyoe adalah rahmat perdamaian, syedara meutuah. Jadi, rahmat perdamaian nyan memang harus tajaga perdamaian nyan. Perdamaian nyan harus tarawat, syedara meutuah. Alhamdulillah, uroe nyoe geutanyoe akan tapiléh calon peumimpin geutanyoe, yaitu calon gubernur dan wakil gubernur. Jadi, tapiléhlah calon peumimpin geutanyoe nyang mampu, nyang mampu geuatô nanggroe geutanyoe, nyang mampu geuatô agama geutanyoe, nyang mampu geuatô keusejahteraan bagi keuhidupan masyarakat banyak. Jadi, nyang keu nyan nyang payah taseumiké uroe nyoe, wahai syedara meutuah. Jadi, alhamdulillah, geutanyoe uroe nyoe ka na kandidat calon wakil gubernur nyang tepat untuk mendampingi Mualem, na kheueh Fathullah atau Dek Fat. Alhamdulillah, Dek Fat secara usia masih muda. Kemudian secara pikiran pih mantong energik. Alhamdulillah, Dek Fat na peungalaman dua boh periode geuduek bak DPR RI. Jadi, dengan pengalaman nyang dimiliki lé gobnyan, lôn rasa sangat layak dan mampu gobnyan geuatô nanggroe Aceh nyoe untuk nyang leubeh gét, nyang leubeh jroh keu geutanyoe. Óh lheueh nyan, nyang leubeh peunteng dari Dek Fat nyoe, koneksi gobnyan deungon presiden terpilih nyoe meukontak langsung, wahai syedara meutuah. Meukontak langsung, syedara meutuah. Dan lôn yakin lôn, deungon keumampuan nyang dimiliki lé Dek Fat, insya Allah bisa menutupi keuleumahan-keuleumahan nyang geumiliki lé Mualem, sehingga peumimpin geutanyoe sempurna dalam geuatô roda peumeurintah nyoe. Jadi, nyang peureulée tateupeue uroe nyoe, syedara geutanyoe, tapiléh peumimpin nyan hana sama jih lagée taikot perlombaan. Ya, jih hana sama jih. Peue taikot perlombaan jih azan, peue taikot perlombaan beuet, ha, meunan. Peue taikot perlombaan baca kitab kunéng, nyan hana sama. Meunyoe ikot perlombaan nyan adalah individu seseorang. Individu seseorang. ikot perlombaan. Kenapa? Sebab hana mandum ureuëng nyang jeuet ikot perlombaan nyan. Tapi meunyoe pemimpin nyoe, nyoe menyangkut dengan pruet rakyat, pruet kehidupan tanyoe, seluruh rakyat bangsa Aceh. Jadi menyangkut seluruh ureuëng. Jadi nyan nyang peurah seumiké lé syedara meutuah. Maka jih tapiléh pemimpin memang nyang na kemampuan, nyang na elektabilitas, nyang na popularitas. Jadi nyan sangat penting. Kemudian nyang na koneksi. Alhamdulillah, duet Mualem dengan Dek Fad adalah duet persatuan, duet meupeusaboh bangsa Aceh kali nyoe. Jadi ubena ureuëng-ureuëng carông, termasuk Kanda Nasir Jamil, termasuk tokoh-tokoh PKS, termasuk tokoh partai-partai Demokrat, bahkan partai-partai laén, nyan mandum-mandum alhamdulillah uroe nyoe ka geudukung Mualem dan Dek Fad sebagai gubernur Aceh dan wakil gubernur Aceh. Jadi lôn rasa ilôn wahai syedara meutuah, nyan uroe nyoe adalah saboh langkah nyang teupat geutanyoe untuk tapeumaju Aceh ke depan. Jadi lôn harap kepada geutanyoe mandum, khusus jih relawan Anies Baswedan Nusantara, nyan geutanyoe harus tapeusaboh droe uroe nyoe, tadukung Mualem sebagai gubernur Aceh dan Dek Fad sebagai wakil gubernur Aceh. Jadi eh noe kilée mukadimah ulôn syedara meutuah, insya Allah di laén keuseumpatan tanyoe tasilaturahmi lom nyang leubeh gét. Insya Allah dalam watée nyang akan dekat nyoe lôn akan lôn silaturahmi kepada DPD-DPD seluruh nyang na di Aceh. Insya Allah geutanyoe akan jeuet tameurumpok keumbali syedara meutuah. Cuman melalui video lôn nyoe lôn sampaikan kepada ulôn droeneuh mandum bahwa geutanyoe selaku mantan peujuang RABN nyoe, berarti uroe nyoe tanyoe harus tadongkong kepada kadinda geutanyoe, yaitu Mualem sebagai gubernur Aceh dan adinda geutanyoe Dek Fad sebagai wakil gubernur Aceh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.